cuenta. Dile todo lo que sabes. Yo cubrí a mi hermana todas las veces que se escapó. Parece decir. También la soltaste con el asunto del secuestro. No. Armida no sabía nada sobre el secuestro. La única que lo sabía era yo. Perdónenme. Por favor. Si se los digo es porque ya no podía más. Todas las mentiras mentí. Y ya no quiero. Ya no quiero pasar las noches en vela. Ya no. Fue Navidad de lo sensual, ella tiene una foto mía, dígame la puedo. No, malo. Ah, ¿Qué no esperó?